Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi mitima yosinthika mwatsopano ndi chikhulupiriro cha moyo, tikweza maganizo athu ndi pemphero lothokoza kwa Mulungu Atate athu achisomo, amene chikonzero chawo chidali kutisandutsa ife ana ake, kudzera mu imfa yotiwombola ya mwana wake. Tinapulumutsidwa ku mdima. Ambuye Mulungu mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu mchifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Chaulere cha Mulungu mwa Yesu Khristu ndi chopambana, kotero timatchulidwa kuti ana akuwala, kuti tinyamule lonjezo la ulemerero, kudzera kwa Iye amene zonse zimapezeka. Tikupereka kwa Mulungu mphatso yathu ya ife tomwe, mogwirizana ndi Mzimu Woyera. Ambuye Mulungu mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu mchifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Dzanja lamanja la Ambuye lidaonetsa mphamvu yake, dzanja lamanja la Ambuye lidandikweza. Thokozani chauta chifukwa ngwabwino, ndipo chikondi chake nchamuyaya. Aisraeli anene kuti chikondi chake nchamuyaya. Banja la Aaroni linene kuti chikondi chake nchamuyaya. Anthu oopa chauta anene kuti chikondi chake nchamuyaya. Pamene ndinali m'mavuto ndinapemphera kwa chauta, ndipo iye adandichotsera mavutowo. Chauta akakhala pambali yanga sindichita mantha. Munthu angachite chiyani? Chauta ali pambali yanga kuti andithandize. Odana nane ndidzawayang'ana monyoza nditawapambana. Kuthawira kwa chauta n'kwabwino kupambana kukhulupirira munthu. Kuthawira kwa chauta n'kwabwino kupambana kukhulupirira mafumu. Adani a mitundu yonse adandizinga, koma ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandizinga inde, adandizinga pambali zonse, koma ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandizinga ngati njuchi, koma adatha msanga ngati moto wapaminga. Ndidawawononga ndi mphamvu za dzina la chauta. Adandikankha kwambiri kotero kuti ndinali pafupi kugwa, koma chauta adandithandiza. Chauta amene ndimamuyimbira ndiye mphamvu zanga, ndiye mpulumutsi wanga. Mverani nyimbo mu mahema mwa anthu a Mulungu, nyimbo zokondwerera kupambana zakuti dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Dzanja lamanja la chauta lapambana. Dzanja lamanja la chauta limagonjetsa mwamphamvu. Sindidzafa, ndidzakhala moyo, ndipo ndidzalalika ntchito za chauta. Chauta wandilanga koopsa, koma sadandisiye kuti ndife. Tsekulireni zipata za nyumba ya Mulungu kuti ndifike pa malo ake achilungamo. Ndikathokoze chauta, ichi ndicho chipata cha chauta. Anthu okhawo ochita chifuniro chake adzalowera pamenepa. Ndikukuyamikani popeza kuti mwandiyankha ndipo mwasandutsa mpulumutsi wanga. Mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, womwewo wasanduka mwala wapangodya. Chauta ndiye amene wachita zimenezi. Zimenezi nzodabwitsa pamaso pathu. Lero ndiye tsiku limene chauta adalipanga. Tiyeni tikondwe ndi kusangalala pa tsiku limeneli. Tipulumutseni, tikukupemphani inu chauta. Chauta tikukupemphani kuti zinthu zitiyendere bwino. Ngodala amene ali kudza m'dzina la chauta. Tikufunirani madalitso ochokera m'nyumba ya chauta. Chauta ndi Mulungu ndipo watipatsa kuwala.
Yambani mdipiti wa chikondwerero mutatenga nthambi mpaka kukafika ku guwa lansembe. Inu ndinu Mulungu wanga, ndidzakuthokozani. Inu ndinu Mulungu wanga, ndidzakutamandani. Thokozani chauta popeza ngwabwino ndipo chikondi chake chosasinthika chamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzanja lamanja la Ambuye lidaonetsa mphamvu yake. Dzanja lamanja la Ambuye lidandikweza. Chilimbi 2. Tiyeni tiyimbe nyimbo ya anyamata atatu aja imene adayimba mu ng'anjo ya moto potamanda Mulungu. Mutamandike inu Ambuye Mulungu wa makolo athu. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Litamandike dzina lanu la ulemerero wanu loyera. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike nyumba yanu yoyera yoonetsa ulemerero wanu. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike inu okwezedwa pamwamba pa akerubi, nkumayang'ana kumapompho. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike m'thambo lakumwamba. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ntchito zonse za Ambuye yamikani Ambuye. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tiyimbe nyimbo ya anyamata atatu aja imene adayimba mu ng'anjo ya moto potamanda Mulungu. Chilimbi 3. Tamandani chauta mphamvu zake kumwamba. Tamandani Mulungu m'malo ake opatulika. Mtamandeni ku thambo lake lamphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ntchito zake zamphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ukulu wake wopambana. Mtamandeni pomuyimbira lipenga. Mtamandeni ndi gitara ndi zeze. Mtamandeni poyimba ng'oma ndi povina. Mtamandeni ndi zipangizo za nsambo ndi mingoli. Mtamandeni ndi ziwaya za malipenga zolira. Mtamandeni ndi ziwaya za malipenga zolira kwambiri. Chamoyo chilichonse chopuma chitamande chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tamandani chauta mphamvu zake kumwamba. Mawu a Ambuye. Mawu akuchokera mu buku la Nehemiya. Nehemiya 8 verse 9b mpaka na 10b. Lero ndi tsiku loyera kwa chauta Mulungu wanu. Musakhale ndi chisoni ndipo musalire, pakuti lero ndi tsiku loyera kwa chauta Mulungu wathu. Tsono musakhale ndi chisoni popeza kuti chimwemwe chimene chauta amakupatsani chimakulimbitsani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Mudavulazidwa chifukwa cha zolakwa zathu, mutichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Mudavulazidwa chifukwa cha zolakwa zathu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimakonda, ndipo ndimakondwera naye kwambiri, muzimumvera. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha,
ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye mkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba. Udzapita mtsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimakonda, ndipo ndimakondwera naye kwambiri. Muzimumvera. Mapemphero. Tipereke ulemu kwa Mulungu amene kukoma mtima kwake sikudziwa malire. Kudzera mwa Yesu Khristu amene amakhala pa nthawi zosatha kuti azitinenera kwa Mulungu, tiyeni tipemphere. Yatsani m'mitima mwathu moto wa chikondi chanu. Mulungu wachifundo, lolani tsiku la lero kuti likhale la ntchito zabwino koposa, tsiku lochitirana chifundo aliyense tingakumane naye. Yatsani mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Kuchokera ku madzi a chigumula mudapulumutsa Nowa kudzera mchombo. Kuchokera ku madzi a ubatizo dzutsani akatekumeni ku moyo watsopano. Yatsani m'mitima mwathu moto wa chikondi chanu. Tisathe kukhala moyo ndi chakudya chokha ayi, koma ndi liwu lililonse lochokera pa milomo yanu. Yatsani mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Tithandizeni kuthana ndi makhalidwe akusamvera, kuti pakutero tithe kukondwera mphatso zanu za mtendere ndi chikondi. Yatsani mtima mwathu moto wa chikondi. Yatsani mitima mwathu moto wa chikondi chanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tithandizeni ife kumvetsera mwana wanu. Tiwunikireni ndi mawu anu kuti tithe kupeza njira ya ku ulemerero wanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.